Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Selamat datang kembali konco-konco di video saya. Di video kali ini saya akan bercerita tentang solo hiking atau pendakian sendiri ke Bukit Mongkrang saat musim penghujan. Jadi di sini saya hanya seorang diri dan mencoba mendaki saat musim hujan. Memang persiapan yang diperlukan berbeda ketika kita mendaki secara berkelompok atau saat di musim kemarau. Untuk yang paling diperhatikan adalah alat P3K dan logistik untuk perbekalan dalam perjalanan, dimana kalau solo hiking memang sebenarnya tidak dianjurkan untuk yang baru atau pemula, karena memang kalau ada apa-apa di dalam perjalanan, untuk keselamatannya sendiri, andai pun ada sesuatu, mungkin tidak ada kawan atau rekan yang bisa menolong saat itu juga. Jadi selain dituntut harus mandiri, di dalam solo hiking juga kita harus memiliki ilmu tentang bagaimana cara bertahan hidup atau survival di alam terbuka, minimal untuk pelajaran dasar atau pengetahuan lain seperti navigasi darat, cara membaca kompas, peta, GPS, dan memahami medan atau trek ketika kita tersesat, seperti itu. Mungkin kalau untuk latihan, kawan-kawan tidak perlu langsung ke gunung-gunung yang tinggi atau mungkin mencapai 3006 dpl. Kalau memang belum pernah sebelumnya, bisa latihan terlebih dahulu di gunung-gunung atau bukit yang memiliki ketinggian di kisaran 1800 atau sampai 2000-an. Karena selain jarak tempuh yang tidak terlalu lama, walaupun medan yang mungkin di beberapa kondisi bisa dikatakan hampir sama untuk rintangannya, tetapi kalau untuk belajar mungkin lebih disarankan di elevasi atau ketinggian yang lebih rendah dulu, supaya nanti untuk adaptasi ke depannya bisa lebih mudah dan tidak terlalu sulit kalau sudah terbiasa. Sebenarnya yang paling penting selain membawa jas hujan dan mantel adalah bagaimana kita bisa pulang ke rumah kembali dengan selamat, dan puncak adalah bonus, sementara perjalanannya itu yang paling penting. Jadi jangan terlalu memaksakan di dalam perjalanan, dan yang paling penting jangan lupa untuk membawa jas hujan atau mantel, karena saat musim penghujan seperti ini akan sangat riskan sekali kalau kita tidak membawanya. Dan plastik untuk membungkus baju-baju. Dan tetap berhati-hati saat trekking, karena jalan akan lebih licin 2 kali lipat ketika hujan atau setelah hujan daripada saat musim kemarau. Terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa komentar kalau suka, like kalau mau, dan subscribe kalau tidak keberatan. Terima kasih.